DLED Center long kachapa dia mai mesen pen kapaman pon. Dilai cleared up English ME High School government recognized kadenga jok SMC lapen than bangatum ningarong kachipi. Tarabasa Sports Association Annual Inter Football League ang dungkiti kapathu mesen pen kapajut pon. Kardom ada birta longpen nili birta thanbang samimoni kamilikpi nom birtang tonpen arjetha. Hamred Government Higher Secondary School along Kibi Pon DLED Center ninkan hini kacharli a course ki jutsi pai ni phai krehini ni kachapa dia jame kapaman pon birta pherangke hundor kropen birtang pali. Ningkan hini kacharli made seke kendun tang than bang tum ong dung chetong dun si kachapa dia jame pachun pon ada por phai ke ba por molong pen pang chit pon kidam tan ningkan hini ang pong kachethang kachimum tangalam hai hui chethan pon mai long than bang dia leda than bang atum kadok be bang pli amana pen chetong dun sangpi Mona Lisa Phulong Center Coordinator Pentang Lok Siddhartha De Manai Tisopi lapen Priyanka Brahma atum ta chetong dun আমার আমি বিদ্যালয় ডিএলএড সেন্টারটো আৰম্ভ হৈছিলে 2016 চনৰ পৰা আগষ্ট মাহৰ পৰা ইয়াত ক্লাছ আৰম্ভ হৈছিলে তাৰপিছতে প্ৰথমত বিভিন্ন ধৰণৰ কৰিছিলে বিশেষকৈ কৃষকৰ তথাপিও আমি সেইখিনি অভাৰকাম কৰিছোঁ তাৰপিছত লাহে আমাৰ এই কাৰ্যসূচী ভালে ভালে চলি গ'ল গৈ আকৌ 2018 চনৰ আগষ্ট মাহত আকৌ এটা স্পেচিয়েল পেকেজ আহিলে মানে ছেকেণ্ড বেচ এডমিশ্যন হয় তাৰপিছতে আকৌ এডমিশ্যনবোৰ তাতে আমাৰ 96 থাকে প্ৰথম বেচত আছিলে 81 নেক্সট আহিলে 96 এই চেণ্টাৰটো যদি নাথাকিলে হয় ইমান কেইজন শিক্ষক তাৰমানে প্ৰশিক্ষণৰ পৰা বঞ্চিত হ'ল হয় তাৰমানে ডিএলএড ট্ৰেইনিং তেওঁলোকে নোৱাৰিলে হয় কাৰণ এডুকেশ্যনত তেওঁলোকে যাব নোৱাৰে প্ৰাইভেট স্কুলৰ স্পেচিয়েল পাবও নোৱাৰে গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ পৰা হ'লেও বছৰত হয় এগৰাকী বা দুগৰাকী গতিকে তেওঁলোকক যেতিয়া নিজৰ আৰু ইয়াৰ গুৰু দায়িত্ব মোৰ ওপৰতে কৰিলে লগতে আমাৰ আৰ্মিসকলে যাৰ ফলতে আজি কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ হ'ল আমি কৰিলোঁ ফাইনেল পৰীক্ষা Hamren Government Higher Secondary School Principal Singh Krol hisar po man pen chetong dun si mailong RDP dun dilera than bang ato aphan ningkan hiniang bong seke ke dun ab than bang ato aphan ke than kachapa duga jok ningaching samang thek kar chu pensi lan aphan ta kachapa di pensi jamek mesen pen pajut pon Keramtang Surikre Sirkebra Aningkan Dilai cleared up English ME School Parjapsi Surikre Si Aningkan Government Bangso School upon Denglo Lapan High Schools Nambi Kacharli Osomara upon Akenangso Teglong Si Surihini Rahini Aningkan Parjapthulo Lapan Pining Mate Surihini Rakre Sirkep Aningkan Government recognized Kedenga Jo School SMC Lapan teaching staff atum Ningarong Kachipia Birta Karnyosa Hemalong Birta Nangle Labangso School Managing Committee lapen teaching staff atum High School of Hanta Government Kedeng Bonobir tapen Ningarong Chipirinti alang itum pai ni phai krihiniar ni Diopani Mandir along arna making ripali damsi kardom kardi patodamlo lapen thu anarlo opor ke chogi juna porta pathik pon Labangso ja megalong man pen kachetong dun Borjan VDC Chairman Chris Rongphar HDP Sports Association as Secretary Kamantiso HDP Bajar Committee as Secretary Chandra Tokbi Dilai KSMI Phunobin Rongpi lapen penan ke thigiding atum chetong dun Ferangke pen High School Headmaster Jameson Ingtia Phan Karjo Hut ke thandun ke cleared up High School Government recognized kapaman pon thega pon hiri tum ka dogo beta chehoklo Jasamet Karbianglong Thomas Council CM Borjan Constituency MAC Mate Karbianglong Thomas Council Chairman
Borjan VDC Chairman Karbing Law Thomas Council Education Ye Matum Ladak Dilai Hawarapan Nangkamat Haponapot Kachuro Pajirlo Pusi Alang Lipen Ningje Non Amat Labang So High School along Kadagwepen Staff Bang Kebdo Lapen ME School along Staff Bang Ner Kebdo Pusi Birta Ribdun Long Kadnir Sai Hemelong Perang Kepen Pai Pai Ni Pai Krihiniani Nang Kelo Birta Naharjan Block 1 lapen Block 2 hawar long karbi arong rong plido lake thon singing leng arong be arong terang arong lapen to bi arong henlo la rong pli arong kedo thiba jok si karbi long adue hoy along le nang kerai pilo pule mathadam datta henone to bi arong henlo Nagaland Dimapur pen ahoy pen kache dai klok arong ke abarim na arong lake Farukri sir kebra inquiry hinia ningkan pen kachuki marong thon singing leng arong henlo Lahaya rong along Piniani on the Pariwartan take dam long ledet ason. Karbiang law termus council ke take dingatum pangnungku ason si take dam long. Thon singing leng arong idona hempen nang kachithan dun nilitum labang so hawar pen ke chutun chudang apan gas ta long dun delang. Hem so barpi bar so kachitia hem mesen ingthir jil ki junalang lapen lo charli avarsai mesen long dun de pusi nang chithan dun. Halabang so awar kisokyun e punon high school angdeng ledunji punon kilometer cap an akehelo delai an damnangji lasirong asor siksak pik anlo lason pulote kewang jilang ani penke Nagaland ahoy along karbia khe kijum ji angring thetan tanglo athe pinang an along leki aronre penhem kikim atumta topik tanglo lasi aronre pen karbiang long along le along hem kachikim thip atumapan prabjin pen langchari damsi pangthek nang pola pen kaching turasai amustame la rong pli arong arada tumapan kipale damji apan akenang sodlo Thang nat akirapta sorkar pen tinilitum ka abela nilitum ke hemso talong le letrin talong le gas talong le nilitum ke sorkar pen le thangar akirapta belang lasi jokta bang tawe nar dua bang tawe nang le tanang lele nat akirapta long le nilitum ke avelo dake nilitum ke hospital ta avelo pharmacy ta avelo nilitum ke ihidam podemapur ihidam popude lailo nilitum long ke ave school tan matro nilitum ke la LP school do lan lo kinang kan ihi ke la pula ke nilo dilayan kilometer ner cap ando dam nang po ke dikdar ke bon pinini hoson ke usumar school ke don tak dikdar sukali ini tum ke sung rong adala tum sitami non karbiang law termus council kachari ke theki dingatum pen kaching thurwar sai ke pale dam ji apan kachuning ripado kat news channel sai hemalong non chong pherang ke pen nang kilobirta non mom so porpan birta mung to pangsina Come live, come and test drive Nissan New Stereo India. Visit the nearest dealer at Dhanbi Motors. Authorized dealer of Nissan. 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Microactive, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Tarano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tiso 9365 454415 9954 793905.
Made like a gun, goes like a bullet. Isan Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkelan, near Don Bosco School, Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Conch Juice. Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpidangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব Conch Water. Dihinamo Opiputhot Birta along Rontwiglo. Tarabasa Sports Association Annual Inter Football League Pai ni Pai Krehiniar ni Anitili Plia Porpen Angdung Kiti Kapathu Ponsi Mesen Pen Kapathu Kapajut Ponobirta Perangkepen Birtang Pali. Angdung Kiti Kapathu Ponlong TBSMI Phudhuni Ronghang Lapen Chun Bang Rameshwar Timungatum Kepatir Pipon along Alhuyaman Pen Phuluni Constituency MSC Dorsing Ronghang Lapen Alang Lichor Sabina Teronpi Bharatiya Kisan Sangha National Executive Member Kurusar Timung Phuluni PSC Pen Dr. Sarthe Ronghang Phuluni Lemsa Chairman Lapen Abarim National Referee Reason Bosumutari Pen Danglong Penanganabang Phubang Piatum Chetongdun Angdung Kiti Kapathu Pon along Cleared Up FC Pen Thongrong Bay FC Atumang Bongsi Pathuponlo Kapathu ke Cheng Pen Tan Nat Nada Terangta Kapathu ke Thek Kaching Bird Chirajok Apora Teng Pen Ball Ipumta Chipion AC Tiebreaker Pen Ball Patur Ponsi Cleared Up FC Atum Angdung Kiti Kapathu Chipahai Ponlo Lapen ke Hai Nong e Phuluni Constituency MSC Dorsing Nong Hangari Deng Pensi Pipa Chirponlo Hamren arong superior lo interior kapamanji aphan mathasi Hamren auto rickshaw association atumbe patir piponsi pai ni pai krehiniar ni Hamren hithibarim lapen hithiki mi along karko karphek lapen bonpret kewar jamek kapadopon birta pherangke hundor kropen birtang pali Ada porpai sirkep apor malompen Hamren hithibarim Samson Singh ingti akumlina longpen pangcheng ponsi karkok karphek longle kipaklam bonpret kewar lapen Tawar kungkung kipan kapang khai hai hui klempon. Safai obijan lo, lasi kimi ning kangjang ning kulon tay litum kido kitak icoy peri kipang kangjang ason si tuar ta ingjang et ning kuap kansi ni litum
la utoi si chona hin pen pini ke la ke sap sapai abhijan ke lo la si kemining mo phi phan sita ili tum la tuar along kagos tami pini ason tami pi war bende ason te itum jelang misen Iti bari malong claim that a West Karbiang Long Deputy Commissioner Saihem adung reng pong hom adang pro along kapang tirasai claim 2 kapadusi hamren hiti kimia long tak karko karpekasai padoponsi klar et klarbor pamanpon hamren autoriksha association pen lapusan rong supi kapang tirasai kedeng pon thegapot hamren arar tum ningka chingsam chipaklang dun Ada berita bangkela ponsi kang ton paniklo dome thakme kurwang thu